Apalah artinya sukan tanpa kemanusiaan? Lebih dari itu, yang merupakan kezaliman yang teramat ke atas satu etnik manusia dan mereka itu beragama Islam. Ketegasan kerajaan dalam hal ini amat diharapkan. Dan akhirnya tim bola sepak Malaysia benar-benar menarik diri waktu itu padahal sudah separuh jalan ya pertandingannya. Saya masih ingat betul ini. Yo, what's up, Rek? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi, ada saya di sini Cak Lonjong. Salam lonjong. Here. Bagaimana kabarnya kawan-kawan? Semoga semua dalam kondisi yang sehat ya. Amin ya robbal alamin. Oke, Rek, langsung saja kita mulai video kita pada hari ini. Nah, Rek, sebenarnya ada salah satu dari kawan Malaysia yang menginginkan saya untuk mereaction salah satu video yang cukup menarik, tetapi sayangnya beliau tidak mau disebutkan namanya, Rek. Dan videonya seperti ini. Nah, ini dia videonya ya. 5 boykot terdahsyat yang pernah dilakukan oleh kerajaan Malaysia. Wow. Saya jadi penasaran ya, kira-kira apa saja guys ya. Karena terus terang ya, boykot yang pernah saya ingat itu kalau tak silap waktu itu Malaysia melakukan boykot di ajang Piala AFF ya. Waktu itu kalau tak silap karena membela kaum Rohingya ya. Itu yang pernah saya ingat salah satunya ya. Oke, sepertinya menarik ya. Tanpa bernama-nama, langsung saja kita mulai videonya. Tetapi sebelum kita reaction bersama-sama ya, seperti biasanya hanya sekedar mengingatkan untuk kawan-kawan yang beragama Islam, jangan lupa sholat dulu, Rek. Dan ini dia videonya ya. Video ini saya kutip dari Detektif Mad Dispatch. Oke. Boykot merupakan langkah yang paling efektif bagi negara-negara kecil untuk didengari oleh negara-negara besar. Langkah ini dapat memberikan tekanan pada satu pihak yang merasakan negara mereka dapat mengawal seantero dunia. Malaysia juga antara negara yang tidak terlepas melakukan boykot. Oke. Berikut adalah 5 boykot terbesar yang pernah dilakukan oleh Malaysia. Oke guys, kita akan tengok langsung saja videonya seperti apa ya. Halo, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Untuk kisah hari ini, Mat Dispatch akan menceritakan tentang 5 boykot terbesar pernah dilakukan Malaysia. Oke, di nomor 5. Boykot barangan Britain 1981. Boykot barangan Britain, Inggris berarti ya, pada tahun 1981. Oke. Sekitar tahun 1981, ekoran daripada kesan penjajahan yang masih dirasai kerajaan Malaysia di bawah pentadbiran Dr. Mahathir Mohamad ketika itu terpaksa melakukan beberapa tindakan drastik bagi mengembalikan kepentingan negara yang masih berada di bawah British. Salah satu badan penting yang perlu dikembalikan ke tanah negara adalah syarikat Guthrie yang pada ketika itu memiliki lebih 200,000 hektar tanah pertanian di Malaysia, tetapi menjadi hak milik British. Perdana Menteri bekerjasama dengan tokoh korporat terkemuka Khalid Ibrahim, bekas Menteri Besar Selangor, untuk merampas kembali syarikat itu melalui taktik licik memanipulasikan pasaran saham London yang tidak menyalahi sebarang undang-undang, membolehkan pegangan saham Guthrie kembali kepada tangan tempatan. Sebagai tindak balas, kerajaan Britain menaikkan yuran pendidikan untuk rakyat Malaysia di sana, meningkat daripada 300 ke 900 untuk satu unit subjek. Ini menyebabkan kerajaan kita terpaksa menanggung kenaikan 3 kali ganda, melibatkan 13,000 orang pelajar di bawah program biasiswa. Enggan kalah, kerajaan Malaysia memperkenalkan dasar Buy British Last atau beli barangan British akhir melalui pengenalan kekangan kepada pengimportan masuk produk British. Kerajaan juga mengeluarkan senarai barangan sebagai ganti bagi memudahkan orang ramai mengakhirkan pembelian produk British. Tidak cukup dengan itu, kerajaan bertindak untuk tidak menghadiri persidangan kerajaan Commonwealth atau GHOGM pada tahun 1981 dan juga 1983, menimbulkan rasa gusar sekiranya Malaysia memilih untuk keluar daripada Kesatuan Commonwealth secara rasmi. Berani juga ya pihak kerajaan Malaysia ya. Jadi dia melakukan out ya dari Commonwealth ya. Dan ini menarik ya, by British Last ya. Malaysia fighting for its development. Cukup berani guys ya. Jadi tidak tertekan ya dengan British atau Inggris ya, tetapi malah lebih berani dalam melakukan aksi boykot tersebut ya. Wow, oke, mantap. Yang keempat apa ini?
Boykot roti Gardenia 2012. Gardenia. Salah satu gerakan boykot yang menimbulkan keresahan pada orang ramai adalah kempen memboikot produk Gardenia. Tidak jelas siapa penganjurnya, tetapi gerakan itu didakwa perlu dilakukan sebagai tanda protes urusan perniagaan berat sebelah yang mementingkan ahli perniagaan Said Mokhtar Al-Bukhari. Berlaku secara tidak rasmi dengan penyebaran risalah-risalah berbentuk fizikal dan maya. Situasi pada ketika itu diburukkan lagi dengan kewujudan roti jenama Massimo yang dikatakan diperkenalkan sebagai tindak balas terhadap apa yang telah berlaku. Lama juga isu ini dipanjangkan sehingga menjadi satu isu perkauman di mana masyarakat Melayu terus menyokong roti jenama Gardenia, sementara masyarakat Cina hanya membeli produk jenama Massimo. Pada ketika gerakan ini berlangsung, setiap rakyat Malaysia menjadi pakar dalam menerangkan kepada semua apa itu benzoyl peroxide. Patutlah kalau tak silap dulu saya itu pernah buat konten belanja ya dengan Miss Lonjong ya. Ada beberapa produk Malaysia yang dijual di Indonesia guys ya. Dan ada beberapa komentar, "Cak, meskipun itu produk Malaysia tetapi kalau bisa belilah produk yang halal." Saya masih ingat betul itu ya, ada banyak sekali komentar seperti itu. Ternyata mungkin ini adalah salah satu maksudnya Rek ya. Oke, next, yang ketiga Rek. Boykot Piala AFF Suzuki. Nah, Ekoran ini daripada gerakan kerajaan Myanmar yang bertindak menghalau dan melakukan gerakan pembersihan etnik. Penyertaan pasukan kebangsaan kita dalam kejohanan bola sepak AFF Suzuki tahun 2015. Nah ini ya, ini tanda Malaysia menyokong Rohingya pada waktu itu ya. Jadi saya masih ingat betul ketika AFF Suzuki Cup 2016 ini Malaysia menarik diri guys ya. Menarik diri, tidak mau menyokong atau mendukung ya pertandingan tersebut Rek. Saya masih ingat betul itu. Yang dianjurkan di Yangon menjadi persoalan. Kesaan untuk memboikot kejohanan tersebut datang selepas beberapa insiden melibatkan orang etnik Rohingya yang dilaporkan mengakibatkan tokoh-tokoh seperti Dr. Muhammad Asri Zainal Abidin bertindak mengeluarkan kenyataan menggesa. Persatuan Bola Sepak Malaysia menarik diri daripada kejohanan yang sudah disertai separuh jalan. Saya masih ingat betul ketika itu AFF Suzuki Cup 2016 ya, saya berharap Malaysia bisa bertemu versus melawan Indonesia, tetapi sangat disayangkan waktu itu ya dikarenakan adanya isu Rohingya ya, akhirnya Malaysia menarik diri ini. Saya masih ingat betul itu. Persatuan Bola Sepak Malaysia menarik diri daripada kejohanan yang sudah disertai separuh jalan. Reaksi kepada gesaan itu menyebabkan wujud perbalahan serta kerisauan seandainya tindakan seperti itu akan menyebabkan penganjuran acara bola sepak di Tamasya Sukan SEA 2017 bakal terjejas. Walau bagaimanapun, selepas tewas dua perlawanan peringkat kumpulan dan gagal kepusingan berikutnya, pasukan kebangsaan perlu pulang lebih awal seterusnya menamatkan polemik itu. Nah ini dia guys ya, dikutip dari drmaza.com ya. Saya bersama dengan rakyat Malaysia yang prihatin terhadap nasib umat Islam di Rohingya Myanmar menggesa pasukan bola sepak yang mewakili negara ini menarik diri dari menyertai Piala AFF di Myanmar. Ini sebagai membantah kekejaman dan kezaliman yang sangat dahsyat yang dilakukan oleh kerajaan Myanmar terhadap penduduk Rohingya. Wanita, kanak-kanak, dan orang awam dibunuh, dirogol, dibakar, bahkan ya Allah, segala jenayah kemanusiaan yang lain yang dilakukan atas kuasa pemerintah Myanmar. Nah itu, apalah artinya sukan tanpa kemanusiaan? Lebih dari itu, yang merupakan kezaliman yang teramat ke atas satu etnik manusia dan mereka itu beragama Islam. Ketegasan kerajaan dalam hal ini amat diharapkan. Dan akhirnya tim bola sepak Malaysia benar-benar menarik diri waktu itu padahal sudah separuh jalan ya pertandingannya. Saya masih ingat betul ini. Oke, yang kedua, Petronas 2008 hingga 2015. Boykot Petronas 2008 sampai dengan 2015. Ada apa ini? Kempen memboikot Petronas telah melalui banyak fasa dan setiap kali kenaikan harga minyak berlaku, Petronas akan dipersalahkan kerana didakwa penyebab utama kenaikan itu. Sehingga pernah dilaporkan berlaku serangan fizikal ke atas pekerja berpakaian uniform Petronas di dalam komuter sekitar tahun 2008.
Perkara itu kembali memuncak pada tahun 2015 selepas berlakunya kenaikan harga minyak dengan Petronas dituduh menjadi pihak yang menentu dan menetapkan harga minyak dalam pasaran kita. Gerakan memboikot ini cukup besar sehingga memerlukan Tun Dr. Mahathir Mohamad ketika itu sudah bersara masuk campur bagi menerangkan kenapa harga minyak perlu dinaikkan untuk meredakan kemarahan orang ramai yang ketika itu lebih mempercayai tuduhan pihak tertentu. Oh, begitu ya. Kalau masalah Petronas ini, terus terang saya nggak tahu ya. Ini baru saya tahu karena waktu itu tahun 2008, berarti saya masih masa college guys ya. Waktu itu internet tidak seperti sekarang ya. Apa-apa tahu ya. Ada apa tahu. Kalau dulu tahun 2008 masih belum ada internet. Ada tapi sangat jarang sekali ya. Hanya boleh diakses untuk orang-orang yang berkepentingan saja ya. Oke. Yang pertama ya, apa ini? Boikot Olimpik 1980. Gerakan boikot Olimpik yang paling Moskow. banyak meninggalkan kesan kepada negara kita. Tindakan memboikot kejohanan Olimpik tahun 1980 yang dilangsungkan di Moskow, Rusia berpunca daripada bantahan serangan Rusia ke atas wilayah-wilayah di Afghanistan diketuai Amerika Syarikat. Atas tindakan itu, masyarakat kita terlepas peluang untuk menyaksikan kejayaan terbesar pasukan bola sepak kebangsaan bertanding dalam sukan Olimpik selepas berjaya melayakkan diri melalui pusingan kelayakan yang berliku. Kemenangan menundukkan Korea Selatan, Brunei, Indonesia dan Filipina Jap, menundukkan Kemenangan menundukkan Korea Selatan, Korea Selatan, Brunei, Indonesia juga. Waduh, dan Filipina serta seri dengan Jepun membuktikan Filipina dan seri dengan Jepun. Wah, ini masa zaman siapa ini? Mukhtar Dari ke? Atau mungkin orang bisa tulis di ruang komentar ya. skuad negara ketika itu berada pada satu tahap yang amat tinggi. Sesuatu yang ironi adalah kempen boikot Tamasya Olimpik Iya, ini zamannya Mukhtar Dari guys, betul tak? Kalau saya silap tolong dibenarkan ya di ruang komentar. itu dimulakan oleh kerajaan Amerika Syarikat sendiri sebagai tindakan mengutuk dan mengecam kekejaman kerajaan Rusia. 19 tahun kemudian, kerajaan Amerika Syarikat pula menceroboh masuk ke Afghanistan atas alasan menghentikan aktiviti keganasan. Jadi, negara kita dan gerakan boikot sebenarnya sangat-sangat serasi. Ini kerana boikot merupakan salah satu cara terbaik negara-negara kecil seperti kita mampu diberi tumpuan oleh negara-negara lain yang berkuasa di dunia ini. Sekian, terima kasih. Wah, untuk Malaysia berarti cukup berani juga guys ya. Tadi ada ayat yang berbunyi Buy British Last. Wah, ini berarti sudah terbukti kalau memang dengan adanya British ini mereka tidak takut ya, tidak merasa terintervensi atau merasa dipojokkan dengan Inggris, sehingga mereka berani membuat boikot seperti itu ya. Dan tadi untuk masalah pasal kue atau roti itu tadi, ya aku masih ingat betul ada beberapa kawan-kawan yang berkomentar ketika saya membuat video beli kue atau beli makanan ya, produk Malaysia di Indonesia, itu berkomentar BMF, Buy Muslim First Cak, Buy Muslim First Cak. Jadi aku masih ingat betul itu ya. Ini maksudnya apa? Ternyata ya itu tadi ya yang dijelaskan di video. Dan tentang pasal EFF ya, itu juga sangat luar biasa sekali karena dulu isunya sangat viral sekali ya, di mana kekejaman terhadap Rohingya ini betul-betul menjadi bahan pembicaraan internasional, Rek. Kalau sekarang apa kabar Rohingya di Malaysia ya? Tapi sepertinya boikot tadi ya, ada 5 boikot yang terdahsyat yang pernah dilakukan oleh Malaysia itu sepertinya tidak hanya itu saja sepertinya ya. Ada beberapa boikot-boikot yang lain yang tentunya pernah saya dengar tapi saya lupa itu boikotnya apa saja ya. Ya mungkin orang bisa menambahkan ya boikot apa saja selain 5 tadi yang pernah dilakukan oleh rakyat Malaysia atau negara Malaysia. Mungkin boleh tulis di ruang komentar ya. Dan sepertinya saya harus pamit dulu Rek ya. Terima kasih sudah tengok video saya dari awal sampai akhir. Saya minta maaf bila ada kesilapan kata-kata baik dari awal video sampai di akhir video. Seperti biasanya jika ada ide menarik atau video menarik untuk saya reaction di next video selanjutnya, langsung saja kawan-kawan bisa follow Instagram dan juga Facebook saya. Dan akhirnya saya Cak Lonjong. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. I love you Malaysia, I love you Indonesia. Bye bye Rek.